33 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Rongmongve KCS ahin pen chepatirpi ponsi aningkanvang asonsi pining 2025 aningkan lethot tame Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Amei Rongmongve High School pathu aklam along alir alon pen paman pon. Lakha 11 Socheng Dhenta constituency angkang arlo Rongmongve KCS amei atum pen chepatirpi ponsi Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Amei piman pon. Labangso amei along chatai, pharla, hongjai haihui ta ingpu pon. Karlitang Bhubon Chandra Terang achatai Rongmongve Municipal Board Chairman akehai Sunuram Terang ahin pensi ingpu ponlo. Lapen Karlitang Mohon Bey achatai kangpu pon Rongmongve KCS ameiphu akehai Manik Kathar ahin pensi ingpu ponlo. Socheng Dhenta pen Joyson Terang Daily Report, The Leading Side News. Ansose keme muchot kechok chot aphan Arnam along ahirjume ansi neli labangso achatai ingpu pon tanglo. Lapusi neli jai pon pedet pon la-an abangke. Tiksi hidi kechepingkhat pon thu lethot mate ning kachepapli pon thu lethot. Puson thakthak atiri amei pen isi hidi nangkepangdak dun toi do. Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 33. Laso ajai me kalong Bhubon Chandra Terang achatai kangpu, lake ilitum Socheng Dhenta pen kachetongdun EM mate Rongpipi Baideo, alangli kesekjit akam dokok ajoine neliphansi laso achatai abang nangli ingpudun det tha pu nangketongdun, lasi pini laso achatai neli kangpu ponji aphansi bor-ilo. Kardom. Patiklum punoi pu. Bonsita alangli ta pini vanglongledet pusita kepor baki alanglitum kami nangle pu. Choklo lasi dekenok pini jitu Rong Aje kangpu along laso amei along kachetong ilitum Central Committee pen kevang KCS Tisso Sangho akehai lapen Karbi Anglong Autonomous Council anparta ka Socheng Dhenta pen ilitum kachetoidun local MAC representative nangkachetoidun Terang Sangho akehai lapen Rongmongve Havar amei along meiphu Kathar Sangho akehai lapen Thengsong along apor do pubon, lasi Thengsong along kedo kadokave kethe keding atum kedo-an lapen rong asar. Alangli ke Kalitan Mohen Bey amahai akleng silo, so alangli ke Ingdeng 33 Rongmongve Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso pini apor puthot nelitum chatai kangpu, penang an nelitum chotanglo, lasi non si angdeng Kalitan Mohen Bey chatai kangpu along an nanglelo, lasi labangso jasemet nelihin pen ke chepu cheri pu alam chot, ladak ke kaprek kaprek ke ason avelo. Sitame alangli ke lahelo, aphrang sitame alangli Central Committee along sitame member, lapen Council along sitame, Autonomous Council along sitame, ex-chairman ta.